မင်းတိတ်ကိုကြည့်ကောင်းနေပါလား You're looking very well. You're looking very well. မင်းတိတ်ကိုကြည့်ကောင်းနေပါလား You're looking very well. You're looking very well. ကျေးဇူးပဲတန်တန်မာမာဖြစ်အောင်အမြဲလုပ်တယ် Thank you. Try to keep in shape. Thank you. Try to keep in shape. ကျေးဇူးပဲတန်တန်မာမာဖြစ်အောင်အမြဲလုပ်တယ် Thank you. Try to keep in shape. Thank you. Try to keep in shape. လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုမင်းဘယ်လောက်လုပ်တယ်လဲ How often do you work out? How often do you work out? လေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုမင်းဘယ်လောက်လုပ်တယ်လဲ How often do you work out? How often do you work out? တရက်ခြားတစ်ခါလုပ်တယ် Every other day. Every other day. တရက်ခြားတစ်ခါလုပ်တယ် Every other day. Every other day. မင်းဖြည်းဖြည်းမှန်မှန်ပြေးသလား Do you jog? Do you jog? မင်းဖြည်းဖြည်းမှန်မှန်ပြေးသလား Do you jog? Do you jog? လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျမ်းမာရေးအားကစားကလပ်မှာလေစော့သေးတယ်လေ Yes, but I also work out at a health club. Yes, but I also work out at a health club. လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျမ်းမာရေးအားကစားကလပ်မှာလေစော့သေးတယ်လေ Yes, but I also work out at a health club. Yes, but I also work out at a health club. မင်းကိုကြည့်ရတာဝိတ်ကျသွားသလိုပဲနော် You look like you've lost weight. You look like you've lost weight. မင်းကိုကြည့်ရတာဝိတ်ကျသွားသလိုပဲနော် You look like you've lost weight. You look like you've lost weight. ဟုတ်တယ်ငါကိုယ်လက်လှူရှာမှုလုပ်လို့10ပေါင်ကျသွားပြီ I have. I lost 10 pounds exercising. I have. I lost 10 pounds exercising. ဟုတ်တယ်ငါကိုယ်လက်လှူရှာမှုလုပ်လို့10ပေါင်ကျသွားပြီ I have. I lost 10 pounds exercising. I have. I lost 10 pounds exercising. ဒါကြောင့်မင်းကြည့်ကောင်းနေတာကိုမင်းဘယ်လောက်လေ့ကျင့်တယ်လဲ No wonder you look so good. How often do you work out? No wonder you look so good. How often do you work out? ဒါကြောင့်မင်းကြည့်ကောင်းနေတာကိုမင်းဘယ်လောက်လေ့ကျင့်တယ်လဲ No wonder you look so good. How often do you work out? No wonder you look so good. How often do you work out? ငါလည်းလေ့ကျင့်ခန်းစလုပ်တော့မယ်လို့စိတ်ကူးတယ် I think I'm going to start working out. I think I'm going to start working out. ငါလည်းလေ့ကျင့်ခန်းစလုပ်တော့မယ်လို့စိတ်ကူးတယ် I think I'm going to start working out. I think I'm going to start working out. မင်းလုပ်တဲ့နေဒါဆိုမင်းနေလို့ထိုင်လို့သိကောင်းသွားမှာပဲလေ You really should. It makes you feel a lot better. You really should. It makes you feel a lot better. မင်းလုပ်တဲ့နေဒါဆိုမင်းနေလို့ထိုင်လို့သိကောင်းသွားမှာပဲလေ You really should. It makes you feel a lot better. You really should. It makes you feel a lot better. တွမ်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ကြွက်သားတွေကတောင်တင်းတန်မာလို့ပါလား Tom is in great shape, isn't he? Tom is in great shape,
isn't he? တွမ်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ကြွက်သားတွေကတောင်တဲတန်မာလို့ပါလား Tom is in great shape, isn't he? Tom is in great shape, isn't he? ဟုတ်တယ် He sure is. He sure is. ဟုတ်တယ် He sure is. He sure is. သူဘလောက်လေးချိန်ကန်လုပ်တယ်လေ How often does he work out? How often does he work out? သူဘလောက်လေးချိန်ကန်လုပ်တယ်လေ How often does he work out? How often does he work out? ကျွန်တော်ကြားသလောက်ကတော့တစ်ပတ်ကို9ချိန်နဲ့ 5 times a week from what I hear. 5 times a week from what I hear. ကျွန်တော်ကြားသလောက်ကတော့တစ်ပတ်ကို9ချိန်နဲ့ 5 times a week from what I hear. 5 times a week from what I hear. သူဘယ်လိုလုပ်အချိန်ရတယ်ဆိုတာမစင်စားတတ်ဘူးနော် I wonder how he finds the time. I wonder how he finds the time. သူဘယ်လိုလုပ်အချိန်ရတယ်ဆိုတာမစင်စားတတ်ဘူးနော် I wonder how he finds the time. I wonder how he finds the time. ကိုမသိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒါနောက်ဆုံးမှသူ့ကိုအကျိုးပြုခဲ့တာပဲလေ I don't know, but it's paid off for him. I don't know, but it's paid off for him. ကိုမသိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒါနောက်ဆုံးမှသူ့ကိုအကျိုးပြုခဲ့တာပဲလေ I don't know, but it's paid off for him. I don't know, but it's paid off for him. ခမရသားဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ How old are you? How old are you? ခမရသားဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ How old are you? How old are you? ခမရကျွန်တော်အသက်ဘယ်လောက်ရှိမယ်လို့ထင်လဲ How old do you like I am? How old do you like I am? ခမရကျွန်တော်အသက်ဘယ်လောက်ရှိမယ်လို့ထင်လဲ How old do you like I am? How old do you like I am? ကိစ္စမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ခမရမျက်မှန်တက်ဖို့လိုမယ်လို့ထင်နေ That's all right, but I think you need glasses. That's all right, but I think you need glasses. ကိစ္စမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ခမရမျက်မှန်တက်ဖို့လိုမယ်လို့ထင်နေ That's all right, but I think you need glasses. That's all right, but I think you need glasses. ခမရအင်္ဂလိပ်စကားပြောတာဒေတာတန်မပါဘူးခမရဘက်မှာသင်ယူခဲ့တာလေ You speak English without an accent. Where did you learn it? You speak English without an accent. Where did you learn it? ခမရအင်္ဂလိပ်စကားပြောတာဒေတာတန်မပါဘူးခမရဘက်မှာသင်ယူခဲ့တာလေ You speak English without an accent. Where did you learn it? You speak English without an accent. Where did you learn it? ကျွန်တော်ကအမေရိကန်နိုင်ငံသားတစ်ယောက်ပဲလေ I'm an American. I'm an American. ကျွန်တော်ကအမေရိကန်နိုင်ငံသားတစ်ယောက်ပဲလေ I'm an American. I'm an American. အော်ဝမ်းနေပါလေခမရကိုစိတ်နှောက်ရှက်မဖြစ်ပါအောင်နော် Oh, I'm sorry. I hope I didn't offend you. Oh, I'm sorry. I hope I didn't offend you. အော်ဝမ်းနေပါလေခမရကိုစိတ်နှောက်ရှက်မဖြစ်ပါအောင်နော် Oh, I'm sorry. I hope I didn't offend you. Oh,
I'm sorry. I hope I didn't offend you. ကိစ္စမရှိပါဘူး It's okay. It's okay. ကိစ္စမရှိပါဘူး It's okay. It's okay. ခမရအမေရိကန်မှာမေးဖွားကြီးပြင်းလာတာလား Were you born and raised in the States? Were you born and raised in the States? ခမရအမေရိကန်မှာမေးဖွားကြီးပြင်းလာတာလား Were you born and raised in the States? Were you born and raised in the States? မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မိသားစုကကျွန်တော်9နှစ်တာလောက်မှာအမေရိကန်ကိုလာခဲ့တာပဲလေ No, my family came to America when I was about 5. No, my family came to America when I was about 5. မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မိသားစုကကျွန်တော်9နှစ်တာလောက်မှာအမေရိကန်ကိုလာခဲ့တာပဲလေ No, my family came to America when I was about 5. No, my family came to America when I was about 5. မင်းစပင်ပုံစံပြောင်းလိုက်သလား Did you change your hairstyle? Did you change your hairstyle? မင်းစပင်ပုံစံပြောင်းလိုက်သလား Did you change your hairstyle? Did you change your hairstyle? ဟုတ်တယ်ပြောင်းလိုက်တယ် Yes, I did. Yes, I did. ဟုတ်တယ်ပြောင်းလိုက်တယ် Yes, I did. Yes, I did. ငါတော့ပုံစံဟောင်းကိုပဲပို့ကြိုက်တယ် I like it better the other way. I like it better the other way. ငါတော့ပုံစံဟောင်းကိုပဲပို့ကြိုက်တယ် I like it better the other way. I like it better the other way. အဲ့ဒါကကွဲပြားခြားနားတာကိုစမ်းကြည့်ကြလို့လေ Well, I wanted to try something different. Well, I wanted to try something different. အဲ့ဒါကကွဲပြားခြားနားတာကိုစမ်းကြည့်ကြလို့လေ Well, I wanted to try something different. Well, I wanted to try something different. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနေနှုတ်ဆက်ပြရစီဘိုင်ဘိုင်